Party Hills Leader Conference rat chari asong pen Angtong Ingti Kathar aphan kesor apot ajok All Party Hills Leaders Conference asokbui Kangrai Phuji Angring. Ahok, All Party Hills Leaders Conference mate pathihek pen APHLC Karbi Anglong arlo nangsenglo mate nangklanglo pen ke APHLC amaiphu J.I. Kathar si maiphu apu chariponsi penang an inglong aso atum aphan pangrumsi keklem kedam chapon. Laso pen along penang an inglong aso pen atum kedo-an sitame APHLC aphan kroisi APHLC rat chari asong keklem kedam cherap pin. Lason angthaksi Angtong Ingti Kathar sitame APHLC aphan ning aklong pen kroisi ning aklong pen APHLC aparty along keklem kedam cherap pin. Lapen alangliphan APHLC aparty along inut lamjai sarpo apu sitame pekpon. Alangliphan lamjai sarpo apu pekpondet pen aphi alangli penang an mena asong, mena party kepangtangji aphan penang an song kangpet atum aphan keklem kedam chapon. Nangklem vangbom, nangklem vangbomsi pining 2026 sengkan an abang kopi koson pen lone Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen sorponpon. Lasi labangso sorponlo pen aphi abangke penang an ke-ongdung APHLC abangke kekroi arat atum ke ningje poi rinti si mena mena si APHLC pen kachi-ulapji angring ketang chonam. Ahok, Angtong Ingti aphan kesor to lamthe lake nangli neli nelitum thangnat ta kachirudun ave. Athe nelitum party along thangnat ta kachirudun ave. Bonta kopi kachetonte kedokok kami alangliphan party pen sorpon ajok penang an social media chetai along uchubu thongsi theklong. Bonta nong kethek amplong ateng pulote APHLC asokbui ke Kangrai Phuji Angring si ibodo. Kopi pulote koson pulote mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC party pen sorpon pen ke penang an ke-ongdung APHLC aphan kekroi arat atum abangke mena mena arpu kacheheklapji si angring thepik chonam. Lasi laso ateng pulote kevangjilang apor abangke APHLC asokbun ingrai phunsi ningkan ko-an keklem kedam chepaduk abangke charsamsetji ason pusi thek reset atum pen than pachinipon mate lamthe chepaklangpon rinti. Tangte isi kacharjumeme alam abangke kedamtang apor la-an APHLC kangtang ret Angtong Ingti ajoine chotlo ma mate J.I. Kathar ajoine lo ma. Jongsi non ateng langdam pulote J.I. Kathar ajoine le lapu-an APHLC arat atum kachetupun kalima mathadam nini. Athe non ason son Angtong Ingti Kathar aphan arpu pen sorplot chot ta kali, party pen sorplot pen abangke penang an ahemtun mate penang an APHLC aphan kekroi arat atum ke-ongdung atum ke APHLC along kache-odun tang nangji ke-ong lapen non kache-odunji atum ta dukpiklang pusi hek reset mate cherok tok arat atum pen lamthe chepaklangsi social media chetai along van. Tangte non ateng pulote APHLC asokbui ingrai phunra ningkan ko-an kedamtang apor ahut APHLC atum keklem kedam chepaduk lapen inglong aso atum aphan kepangrum ale ke non arnisi ni verang mongsi jutkok pum. Tangte laso jutkok pu kachephere pen ajok puthot Angtong Ingti Kathar aphan puthot party along chepok thunji chepok pon thudet pum. Lapen J.I. Kathar le jongsi Angtong Ingti Kathar aphan chepok pon thudet pu pusitame Angtong Ingti Kathar puthot party along chedun chelang mate kangthok tang angthe chihum thulang ma. Lake ilitum apor si chini. Bonta apor chinine aphrang abangke ilitum nangthek ponlong abangke APHLC asokbui abangke ingrai bong asonsi nangmanbom. Lasi mentune hoila si, mentune mentung si, kangrai ansi APHLC asokbui abangke kevangjilang apor abangke virkok tahai pusi hek reset arat atum pen than pachinipon. Lasi pini ilitum Tribal News pen hin pen ke labangsi lo, dotan kevan atum aphan. Lasi dome thakme. Kardom.